Semenjak dari tanggal 1 September ya sampai sekarang ini sudah mulai turun hujan atau musim hujan teman-teman lah. Makanya kita harus jaga kesehatan dan kemana-mana juga kita harus bawa mantel ya teman-teman ya, dikarenakan cuacanya tidak mendukung di bulan ini. Ini juga saya bersama si bocil, saya habis dari pasar tadi pagi ya, berhubung saya perjalanan dekat jadi saya nggak bawa mantel. Kenapa? Hah? Sakit. Kenapa sakit? Biasa Udah. sakit nih. Wah, tinggal dikit lagi tuh. Tinggal dikit lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya akan ngerokin bocil. Ini bocil kasihan ya. Lagi masuk angin ya, lagi batuk terus akibat tadi sore kegerimis. Semoga setelah dikerok batuk atau masuk anginnya sembuh. Amin ya rabbal alamin. Ini batuk nih ya, lagi batuk ya nih ya. Saya akan mulai langsung ngoroknya teman-teman ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sakit nggak nih? Hah? Nggak sakit? Ini akibat tadi sore ke gerimisan atau kehujanan ya, jadi saat ini dia lagi kena masuk angin ya teman-teman ya. Minta doanya semoga setelah dikerok segera sembuh ya dari masuk angin ya teman-teman. Soalnya sudah 3-4 harian di bulan September ini ya, semenjak bulan September ini sudah mulai musim hujan teman-teman ya. Udah kali, udah itu agak merahan. Ya ini pelan-pelan sayang, pelan-pelan. Tadi saya gara-gara sepulang dari pasar sih tadi, jadi lupa bawa mantel ya saya sama bocil itu. Jadi sepintas pas di pertengahan jalan tiba-tiba turun hujan ya teman-teman ya. Ini juga saya sedang agak pilek dikit sih ya teman-teman ya. Ini saya udah alhamdulillah sih mendingan, sudah minum bintang 7 tadi, udah mendingan. Tapi kasihan bocil lagi agak batuk nih teman-teman ya. Ini saya berhubung ngerok bocil jadi ngeroknya pelan-pelan saja teman-teman ya, karena kan kasihan tapi kesakitan. Udah mulai merah. Bisa jangan itu deh. Ada belum merah? Dikarenakan yang dikeroknya bocil ya teman-teman, jadi kemungkinan nggak sampai terlalu merah banget ya teman-teman. Yang penting dikerok saja. Aduh, pelan-pelan Ya, dong, sakit. ini juga pelan-pelan. Nah gitu nih. Nah, masih sakit nggak di sini? Enggak. Nggak sakit. Aduh. Ini kanannya ini enggak dikerok. Ya ntar kan biar rata dulu ngoroknya, udah rata dulu kan ngoroknya, biar rata, biar merah. Kalau udah merah udah ya kan, ntar setelah dikerok ntar nenya minum obat ya. Oke. Setelah dikerok nenya minum obat. Nggak mau minum obat. Ya udah nggak apa-apa, dikerok aja ya kan, dikerok aja. Minum obatnya yang enak apa yang enak? Minum obatnya yang manis, yang yang tuh jeruk, rasa jeruk itu kan obatnya kan. Mau iya, ntar lagi dikerok minum obat rasa jeruk ya. Udah merah ya teman-teman ya, merahnya merah jambu. Ini diem, ini udah apa juga santai nih ngoroknya. Sakit guys, Sakit ya. habis gitu ya Apa guys. Ntar besok kamu kok kalau berenang asa nih. Nah besok ya bapakku gajian dulu.
Oke, nanya mau kemana-mana? Ke kolam renang aja sama Usum. Sama sebentar aja di kampung di sana, ada apa di MJM itu kan? Oke Seneng kan nanya guys. di MJM itu, MJM Indonesia. Suka seneng. Diem gak nanya di kerok jangan pecicilan. Tanya kalau di keroknya pecicilan ntar nggak merah kan? Nggak merah. Neng mau ke kolam renang Mega Block. Nih papa. Kita tuh pernah ke kolam renang 2 kali loh. Iya. Gara-gara papa punya duit banyak. Iya, kemarin kan duitnya kebakar ya. Kebakar. Tahu. Aduh. Ini sama-sama 2 biasa guys. Perihnya ada jangan-jangan 2 biasa. Apanya sayang? Perihnya 2 biasa. Wah, perihnya luar biasa katanya guys. Perihnya luar biasa, bisa aja nih ya. Bukan perih, geli mungkin. Ya kan? Udah merah tuh ya, udah merah ya. Mana merahnya? Iya, ntar dulu ya kalau udah jadi tuh baru dilihatin sama Neng. Kan Neng jangan pecicilan dulu. Wow. Makanya Nengnya kalau main itu nggak boleh jauh-jauh, nggak boleh ke lapangan, nggak boleh panas-panasan. Au. Ya kan? Iya. Udah ini diam nih, jangan pecicilan. Ini kesakitan. Nengnya kesakitan, nggak apa-apa, yang penting kan sembuh. Kan ini juga kan papa santai nih ngeroknya. Tapi ntar di belakang ya. Kan ini belakang. Ntar di depan. Kalau di depan mantarnya Nengnya nggak kuat. Nggak kuat kalau di itu. Yang kencang-kencang. Jangan kencang-kencang. Yang kencang-kencang. Oh, jangan kencang-kencang yang sini ntar sebelah sini ya ini. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ya, ini kan santai. Masih sakit nggak di sini? Geli doang. Masih geli ya. Nggak apa-apa. Udah, tadi yang penting kan sembuh ya kan. Penting sembuh. Ke ininya sini, depannya sini. Ntar kan sebelah lagi. Tinggal sebelah sininya ntar ya. Neng cita-citanya ntar kalau gede pengen jadi apa nih? Suster. Suster. Suster? Oh, katanya teman-teman minta doanya ya, anak saya yang bernama Olivia katanya kalau sudah besar pengen menjadi apa? Suster. Katanya pengen menjadi suster ya. Suster pengalawan. Oh ya udah, amin ya robbal alamin. Ini mau jadi suster. Nih suka stos. Nih suka stos. Suka apa? Yang pelawatan, majikan, Ya. sama periksa, sama jantung. Iya, Terus doain. sama potong, sama bantu. Iya, amin, didoain sama papa semoga cita-citanya tercapai. Ya kan, Oh iya ya guys, menjadi kalian anak cita-citamu soleha. jadi apa guys? Like mon aja, sedikit aja ya guys. Oh, di sini ini yang pada sini biar kelihatan. Sakit guys, biasa sakitnya. Oh, sakitnya katanya luar biasa katanya ya. Ya semoga setelah dikerok masuk anginnya bablas keluar ya, anginnya keluarnya ntarnya lewat mana, lewat pantat apa lewat mana keluarnya anginnya? Lewat mulut. Lewat mulut, bukan lewat pantat, bukan. Bukan, kan pantat kan kentut. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Papa makan apa kayak kenyang? Kenyang tadi kan habis makan itu apa, makan goreng pisang kan? Oh iya ya, lupa. Iya, habis makan goreng pisang lupa kan ya. Ini alhamdulillah ya guys, di malam hari ini nggak hujan ya. Guys, Kemarin hujan di sini. guys, kemarin itu si Pak kena beling. Si Pak kena beling guys. Kenapa emang kena belinya di mana? Itu di dekat rumah Neng yang itu tuh. Yang di situ. Yang di mana? Yang deket di lapangan. Yang dekat di lapangan. Iya. Ya. Yang ada belinya itu, yang ada paku-pakunya. Pokoknya ya sebelah sininya. Yeay. Mata bicara ini ya. Tuh udah, wow merah ini ya teman-teman ya. Kasihan banget nih bocil ini. Merahnya merah
merona ya teman-teman ya. Semoga setelah dikerok akan segera sembuh dari batuknya ya teman-teman ya. Kita lanjut lagi ngeroknya teman-teman ya. Sakit ya, tahan, diam dulu Neng, diam dulu tahan. Sakitnya luar biasa. Sakitnya katanya luar biasa ya guys. Tapi agar kesakitan dikit. Iya. Semoga setelah Ada dikerok tikus. sembuh dari masuk angin dari Lihat batuknya. ada tikus. Ada tikus, biarin aja tikusnya. Dia makan mama. Ya. Dia cokot mama. Cokot, apa itu cokot? Cokot nih namanya cakar. Cokot, iya cakar. Wow, kasihan banget bocilku ya teman-teman ya. Kasihan banget pada merah semua ya teman-teman ya. Apa pelan-pelan? Iya pelan-pelan sayang. Tuh, wow. Udah. Semenjak dari tanggal 1 September ya sampai sekarang ini sudah mulai turun hujan atau musim hujan teman-teman. Makanya kita harus jaga kesehatan dan kemana-mana juga kita harus bawa mantel ya teman-teman ya, dikarenakan cuacanya tidak mendukung di bulan ini. Ini juga saya bersama si bocil, saya habis dari pasar tadi pagi ya, berhubung saya perjalanan dekat jadi saya nggak bawa mantel ya. Kenapa? Sakit. Kenapa sakit? Biasa Udah. sakit nih. Wah, tinggal dikit lagi tuh. Tinggal dikit lagi udah. Tuh udah itu apa merah ya. Padahal ngeroknya nggak pakai tenaga ya, di tol doang. Sakitnya luar biasa. Udah dikit lagi tuh sayang, dikit lagi ngeroknya selesai ya. Iya sayang, sabar dulu. Iya tuh. Wah, tuh dikit lagi sayang tuh. Wah, merah semua ya, merahnya rata ya teman-temannya. Berhubung sekarang ini malam jadi tidak terlihat jelas merahnya ya teman-teman segini malam. Jadi kelihatannya gosong dong ya teman-teman ya. Udah selesai ya ngeroknya, alhamdulillah. Terima kasih banyak sudah menonton video saya sampai selesai. Semoga kita semua selalu diberi kesehatan dan dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Wabil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.